wasake janji rani ang punogo wasake durga ang punogo wasake kali wasake patalaginya tarse kebang phimala mo barang muli sewa hage ba sujok khajawa ni rungla soi dak do phathan sang lai chnai ngphurla tani phaime yang ba patalaginya le hani bagai sembono tatal nei patalaginya ni netrito je samang dangoi boni engi so tangai dona angcho to kaya ni musuko botatal si maharaja ni lageo phaje ha srishti ni sibi maharaja ba jeng phaime ni paithak jorao jeng maharaja ba ni tangnai age ke bo serai phana ongkhana jini borona hajawa ni sia ko phana ongkhana tabok sini NC sabo hage bono sao biang ni tabole raja hani thai o Tripura hani khazana ro bai bohai tong thogui tong Tripura hani khazana ro nawi antri satramo asi bor sani pura ni nang tab 184 jan raja sai thamani bangsana nang sinia khode ba tabok de nang biang jeni phai hani saima jang ama haike jeng nugui tong jeng siui tong nge nang aso pura to jeng sia khode ba bo biang ni phai सात राजा माने कल सासी सात राजा ने दन पाओ इनके बो 184 जन राजा ने दन बने यागो तंगो इनके सिंते है त्रिपुरा सिके सना साला बने बने सरप चपना नांगिया हने बताने साइमे या आसी बछर ने बुरा मुख्यमंत्री साथके आरो जगाबो तंगो बो आगे के सिने एनसी साल आगे के त्रिपुरा लेन हने जतना हाथाइ गतरो तेलांगै लां काकलाई थै बाय छैरो रवि संग्राम चले मानि काबुले ब ओ आबनो नसनाय लिया लेन न नसनाय लिया हाना नसनाय लिया निके समाय तंनाय रनि जीवन तमांनाय बनवासो फैना गेरेदि दाखुरो आमनि बाङै आं आबनो बां साजायाङ सिनि सारेन सिनबो काबो पर्यन्त ब त्रिपुरा लेन सालिया Tripura len sama ni assembly thamani sing liya bono ke jeng bone lage bahai ke tongnai pahamani tidul mane bagai jeng bone lage o jeng matawo sini sar member ko masongro putta tatal bai khagi borona bande oi thogo bai tha ta bogle boni dol bukri kha amo bai ne marawi thanga tatal thiki srap chake ne marawo 5 bosor tanglang maya 3 bosor bai marawi thanga tani hamba tatal ni bangun sini maharaja ke kubui lama tui kubui ko bai sibo songsawo bororo hain bangun jo tonono ama haike sele yawi phile yawi kubui bai tamani bangun ang jo to sin takuru no koyo raja monthani bororo no koina ni mucho